Radyo Ronda DZKI Iriga Radyo Ronda An maugmang kairiba Madya na RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Po, maugma po talaga makapunta. Di ngunyan na aldaw, may dara po kaming ipit sa mga selected beneficiaries. Dahil naman pwede mag-agbilang si Luigi magtaon ng ayuda sa 10 na tao. Kaya ngunyan, may dara po kaming 5 kilos na bagas para sa gabos na households, mga tigang. Mahalong tigil. Ako po, taro po sa natawan po ni beneficiary kan Maria Dak. Nahali po sa grupo kang Team One Cancer. Dakulaon pong tabang ini para sa Samuya. Sin makapadakol man po ako, mapadakol ko po ang itik na ni. Without further ado, upakan po natin. Hore! Hore bata! Sir Luigi Villaperte, walang pagod. Araw-araw, ilang barangay binibisita, maghapon, inaabot ng gabi. Kaya talaga naman, ang Sipukot, hindi nakakalimutan. Kaya, sir, thank you very much sa paulit-ulit sa pagbalik mo sa bayan ng Sipukot. Kung sadit pa yun na talaga na pagnipa sana. Di sana magkita ka na Hindi sa muya, ko yan sana naman 5, minsan 4. Ngunyang 4 nas na. Yan maghapon mo. Kaya mo sangkatas ka na Pag talaga itutukan mo. Ibig sabihin ng SLP, Sustainable Livelihood Program. Ang keyword po dyan ng tugang sustainable. Anong ibig sabihin niyan? Patagalan po ini. Ang request ko po, gamitin po ito ng maray na eswerso. Gamitin po ng pang-ikot sa negosyo, pang-asenso ng negosyo. Nakula ning tabang Samuya ngunyan, mabakal talaga kami sir ning sa dire may mana sa kayang pang may pagpasagasa. Dakula na ni sa tabang Samuya, dahil may na ni hanapon, tanyaon na sa aga ka ni, talaga mabadumanak ni mabakal nak niya. Salamat na maray po, Sir Luigi. Gabos na DSWD, tatinaw ando ko na ako kaning halagang kwarta na gagamiton ko sa tamang kayan. Hanap buhay. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray naramrag kaninyong amin na welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw po kita ni na Webes Pizza 19 kana bulan ni na Agosto taon 2021. Mahiribanan kita about 11 o'clock in the morning sa paga-urlay-ulay kan mga napapanood natin mga nyan aldaw. Paga-resibin in report tali sa mga karonda. Ang sa kuya mga pag-iriba digdi sa technical si Engineer Charlie Binaobra. Yaon man si Tony Saison. Si Madam Kayla Ligacion Valdez, ang samong finance manager. Sa transmitter site, Engineer Joanner De Villa. Ang maskulado tang PSG naman.
Rodel Cesar. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sa mga mag-aragom na masilibrar kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa endo. Magdanay man lugod an liputok na pagkaminruotan sa mag-aragom. Irayo sa ano pa man ang mga tukso. Minsan kaya, kung ang palay ngayon naman na nagrarani sa manok, ano po, dahil nakakailag na ang manok. Lalo na kung pambulang, pandirbya, no? Minato ka talaga. Kung ang palay ang lumalapit sa manok, ani ba, abong tumuka. Baka nga kita mapugutan ng payo. Ani ba man? Ay, bahala na nga kung magulgulan. Tutukaon ang nagraraning palay sa mga manok. Pero pag igwa ka pong pagtubod sa mahal na Diyos, saka pagtubod mo, asin pagkamot sa mahal na Diyos, asin sa agom, dama gura no, pang tuksoan mag-aabot sa buhay mo, malalabanan mo po yan. Sa mga may kapiyastahan ko niyan, happy piyesta po sa endo. Kung mahanda, pirmi na lang sa mga pamilya na sanaan, mag-araratubang. Iwas mo na kita sa mga social gathering, sa pagtiripon-tipon. Lalo na sa pag-irinom-inom na durukutan, tapos saro sa ng baso ang pigpapalibot. Delikado sa COVID-19 na magkaigwa pong harawaan. Ining COVID na iniyo, aros nangyayari naman po ang mga arog kaning mga piste sa kinaaban. Pigpaparapasiram-siram sa ngarang ka na virus, ngunyan COVID-19. Kaya ito, influensya or trangkaso sa tataramo na Bicol. Pag tinamaan ka na flu or virus, talagang haros na kahangos ng tultol, lalo na kung ang pag-abo mo, alang, dry cough. Pati tulang mo sa pinakapurong, tulang mo sa may hawak mo makulog. Sa kaabo, may sipon, may lagnat na mataas. Kaya siguro, lalo tapong pakusugunan sa tuyang pagtubod, sa tuyang espiritual na pagtubod sa mahal na Diyos, pakusuguntang maray. Dahil siya lang po ang minaapiyap sa lawas kan lambang na mamanawaan, lambang tao, para totally healed or totally healing. Kan sa tuya pong mga kahilangan sa tuyang mga hawak. Ang mga bulong na pigirisita kan mga albularyo o doktor. Yung sa albularyo baga, mga tapal-tapal na dahon, iniinom na mga herbal, kung anong mga gamot yan or mga dahon-dahon, may nararahayan man po. Pero itong eksperto sa medisina, mga doktor, pag renisitahan kita nin mga bulong, garo kaginhawahan lang ang nasa tuyang namamatian. Pero ang total healing, yaon manggararay po sa kamot kan sa tuyang kagurangnan. Kay Jesucristo, sa Diyos, naghali ang karahayan sa satuya. Kaya, nasa Diyos ang awa, sabi ka niba, nasa tao ang gawa. Pero dagdagan ta po. Dapat kasi, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang tamang gawa. Tama o mali? Kasi po, talagang kaya po anta po ang karahayan sa buhay ta. Abo ta, simpre, kaya gusto ta bagang healing, dahil abotang magadan, or maglawig pa man sa tuyang buhay. Kaya dapat, kung gusto ta nang magkahilang, pabayaan ta nan sa dirita, magka-COVID na kita, pakisoksokan kita sa mga mataong lugar, dahil kita magparasunod kan mga health protocol, ay talagang dapat magkaigwa kita ng admission, magkaigwa kita ng acceptance ng tao sa ibabaw kang kinaban. Temporary minti sa naman, pwedeng magadang kita sa hilang. Alagad po, maisasalbar man kita,
kung magsunod po kita sa mga advice, mga resita, pakiulay kan mga doktor sa tuya. Na kung bawal, nakakanon, di dahil tapag para kakanon. May hilang sa puso, sige pang kakaning mga matatabang karne. Siyempre, sutil na pasyente. Sabi na ngayang may garatok na mga hawak dahil sa gouts or sa rayuma. Bawal ngayon magkakaning mga laman loob, mga pagkakan na mataas sa uric acid, iyo pa manggiraraing pigpaparakakan. But sabi yun, pabalik-balik po ang hilang dahil sa kakusungan kaniba niya itong mga kababayan. Kaya dapat magsunod kita sa mga doktor para magkusugan sa tuyang immune system, pakusugon tapuan sa tuyang health, saka ang pagtubod ta sa mahal na Diyos. Para dahil kita magadan, may nagagadan sa hilang, may nagagadan sa stress. Lalo na kung baon ka na sa utang, ay talagang may stress ka kung paano ka na makabayad. Na-stress ka dahil sa mayo kitang trabaho, dahil pandemic, kadakol na maraming trabaho. Pero kung sige lang po, laban lang kita ng laban. Mag-isip nin mga paagi kung paano mabuhay, na marangal sa ibabaw kang kinaban. Iyan ang dapat na pong gibuhon. Dangan kung pinakamaharay ka sa tao para dahil kita na-stress, healthy kita lagi, may peace of mind kita, tatao kita dapat magpatawad. As in maglimot o lingawan ano pa man ang mga taong nagtaoning route boat sa satuya, di ba? Forgive and forget. Iyan po ang saro sa nakakapagyan sa buhay kan sarong tao. Kung di ka tatao magpatawad sa mga taong nagkasala sa imo, kung di ka tatao kung di mo lilingawan, mga mararout na eksperyensya mo, mga bad experience, sad experience, di ba? Pero may kang magiging hilangon, stress hanggang sa ma-depress ka. Kaya dapat ilagta lang sa isip ta na tatao kita magpatawad. Kasi nga po, sa tuyang aning kagurangnan, tatao magpatawad, kita pa daw na tao lang, di ba? Forgive and forget sa mga taong nagkulog buot sa satuya po. Saka dapat magsunod po kita sa mga health protocol, sa mga advice kan mga doktor, lalo nang may pigatubang kitang health crisis sa mga panahon na ini. Orogmahon pa lang sa mga barangay kagawad sa Rinconada. Tapig tiripon po sinda kan mga pamilyang mag-aramang Villaferte, Gobmix Villaferte, Kong Elre Villaferte, Provincial Administrator Luigi Villaferte, tiniripon sa mga barangay kagawad sa di Rinconada area po kasudma. Nabarita ko, gabos nagpuruli. Mga nakangiririt, naka-smile sa kaugmahan. May barita ako, napaguguman man po, kaya smile po sa tuyang mga barangay kagawad para makatabang man po sa sendang pagbuhay. Tadawa barangay officials, apektado man po sa panahon ng pandemic. Igwa man lamang sindang ikasaod-saod, taong tabang man lamang sa mga nagdudulok sa enda. Kasi ang mga barangay kagawad, pagdudulok man po yan yung tabang kan mga constituencies ninda. Kaya urugmahon po, nabarita ako kasudma dyan sa Naboa National High School. Yaong pati dapalan si former Congressman Sal Portuno. Paabot man kan sa iyang mensahe. Tapos, ginibuda dyan sa Naboa National High School sa Sal Portuno Civic Center. So, mga kagawa, dahil dyan sa Banwaan Kanaboa, Camarines Sur, kadakul bagayan mga barangay kagawa, at may iwas na marayan na Naboa. Bagan na 42 na barangayan,
ang mga barangay kagawad po dyan, intirong urugma. So lalo na itong mga yaon sa pag-suporta sa Team 1 Kamsur, as in Team 1 Nabua and Team 1 Rinconada. Ano po? Dangan itong mga barangay kagawad na hali man sa banwaan kan na balatan Camarinesuri, urugmahon man na maray. Ta gabos nagpuling may pagugum, regalo sa sainda si Gubmigs, Kong El Rey and Luigi Villafuerte. Yan ang tunay na mga serbidor kan banwaan. Dahil nakakalingaw na magtabang lalo na sa panahon ng pandemic. Dahil nagdudulag, dahil nagpaparapangako na puro paturo-tap-tap kan iba. O, sinda talaga nagtatao po ng ayuda pinansyal. Yaon man palanduman si Mayor Persimbulan, kang Nabua, presentiman si Mayor Nina Bagasbas, kana Balatan. Garo pati mga mayor guide kasud, maurog mahon man ha. Garo bako lang mga barangay kagawad ang na panawan po ni na ayuda. Magin kayo dan mga mayor. Urog mahon kung pwede garo madudoble ang smile kan mga barangay kagawad. Ta siyempre, iba man ang regalo sa mga mayor. Kaya urog mahon baga. Mayo lamang miski itong ibang medyang nag-interview, dahil kaya kung naka-interview ay may importante man akong kalakawan. Pati da si media, natawan man yung pang barangay na regalo, ano? Urog mahon si mga medyaman, ha? Kaya maugma daw na maray ang nakakalinyada sa Team 1 Kamsur. Maugma daw na maray ang nakakabali sa Team 1 Rinconada, ano? Kan mga Villafuerte. Ta, resibisa na sindang resibing ayuda. Dangan, siyempre, liwat na nagpahiling ning suporta, pakiulay. Si dating Kungsal Portuno sa mga barangay officials, sa mga mayor na yaon dumaan, na si Lastermer Gobmigs Villafuerte, iyon sa iyang pig-endorse. Haloy na ning pig-endorse. Na yun na po ang opisyal na pambato sa kargong congressman sa Rinconada sa maabot na eleksyon. Tapay ngalo na talaga po ang mag-agom na Portuno sa politika, pero dahil sinda mapundo sa pagpaabot nin na serbisyo tabang sa publiko sa Rinconada. May karibay man po ang aspiranting board member na sulong aking lalaki ninda si JP Sal Portuno Jr. Nagpasalamat magin si Kong El Rey Villafuerte, nagpapaabot nin pasasalamat man sa mga taga Rinconada dahil sa pagpadangat kan mga taga Rinconada sa padagos na pagsuporta, pirmisindang gana sa kada eleksyon sa Rinconada area. Kaya padangat ninda ang Rinconada dahil padangat nindo sinda. And siyempre, tarabangan ang kaipuhan. Tarabangan saka nagdadamayan, nagmamalasakitan. Yaon man po ang sa indang pagpahiling nin sinsirong serbisyo, lalo na sa mga nagtitios tang mga kababayan. Bueno, may report tali sa luwas. Aber daw. Bicol Connection Report. Maray na ramrag ka ni mo, Philip. Ilaog mo. Salamat tabi karon ng Joey. Good morning sa mga parantaban niya to. Nya na pagkaga makaulay niya to si Mama Mercy Salazar na branch manager ka na Philippine Coconut Authority na nakakasakop ka na Rinconada area sin ibang parte kan partido area.
Ma'am, good morning po. Live po ito sa Arpen Disigay. Ang korpo si Karondang Joey. Diyos maray na aldaw po sa Indogabos, lalong-lalo na sa mga naghihinanyog. Na aabot po kang sa indong coverage kang RPN. Diyos maray na aldaw po. Diyos maray na aldaw po sa mga naghihinanyog. Ngunyan. Ma'am, good morning man. Barita mi, binisita ka mo kan Regional Director kan PCA. Dangan may programa po da ka mo para sa mga manyunyog sa Bicol and especially sa Iriga and Rinconada area. And may mga gusto pa kamong byproduct na introduce sa publiko. Arog kan Coco Dynamite. Nya ko baka bumuag yan. Kindi ko na pa. Ano po yan mananggad, ma'am? Nag-igdi po talaga si Regional Director kang Lunes ang opening ni kang Changi or Trade Fair Exhibit. Taon-taon po pinagsisilibran mi ang National Coconut Week por medyo sa proklamasyon ni President Corazon Aquino na magsilibrar kada last week nin Agosto, magpuon August 24 to 30. Ini po proclamation number 142. Pero sa ngunyan po bako na lang yan na ang pagsilibrar kang Coconut Week is a long month celebration. So nagpuon po ini August 3 hanggang August 27. Mm-hmm. So kang Lunes po, nagkaigwa kami ng opening, nagkaigwa kami ng simple program na ang visit kami po, iyo po si Regional Director via face-to-face. Ang samuyang City Mayor si Honorable Madeleine Alfilor. As in mga Provincial and Regional Director kang mga lain na line agencies. Arog baga kang sa Department of Trade Industry, sa ATI, sa CDA. May mga bisita po kami through virtual Zoom. Ang platform may kaya ngunya na National Coconut Week Celebration is hybrid. Pwede po sa face-to-face and pwede sa virtual Zoom. Kada man po kita pwedeng kaigawanin event makadakol tao. Kaya limitado na po ang face-to-face nagsusunod po kita kang IATF. So, ang pinaka-objeto po kay itong National Coconut Week para kita pagsilibrar iyan, tanganing magtaonin onra or pagtaonin Thanksgiving or itong pasasalamat para sa mga benefisyong hali sa coconut industry and tanganing maka-estabilisar nin magkaigwanin awareness ang ibang mga tao digdi sa coconut industry na ini pong coconut industry saros na pinaka-importanting industriya digdi sa Pilipinas kay ini ang nagtataonin saros sa mga nagtataonin dollar earner po digdi sa tuyang nasyon. Sa paagi po kang pagrecognisar kang mga industry stakeholders, lalong-lalo na po itong prime mover or lifeblood kang coconut industry, na iyo po ini si mga coconut farmers ta. Saka si mga ibang line agencies na nagtatabang po sa Samuya sa pagsuportar kang coconut industry, pinagtaanan din po ng recognition or award. Itong mga LGU, saka itong sa linya po kang PNP, CIDG, and NBI. Okay, salamat na maray. Salamat po maray. Alip, baka may follow-up question ka kay ma'am. Go ahead. Follow-up question nyo daw. Maapot ko lang po, madam. Ining mananood baga sa presyo kanyo. Kang pero hapabaan na presyo ka na mga nyo
na 4 kilo sa mga pisaran sa Ciudad Camarga. Ano po ang nangyayari? Kababa niya. Manungod sa kahapotan ni Sir Philip, kung taano ta medyo hababa ang presyo kang nyog di sa Rinconada, por medyo po ta nagdadakol na sa tuyang produksyon. And agwa pong mga source hali sa bako lang digdi sa Rinconada, hali man sa partido, and ang hali pa sa Bisaya. Kaya medyo nagbuburo barato. Pero dyan baga sa merkado, dahil taman makontrolan ang presyo dyan, kapermiyan, 25 hanggang 30. Pigkikilo na baga ma'am an nyug? Iyo po. Pati Dati baga kasi suro, na itong bilog pinagkikilo. na kung mabakal kang tamagata ka, magulay ka, mabakal kang nyug. Iguan na bagang pigkikilo, pati kaibanan na pati suro na pigkikilo. Iyo po, iyo man talaga yan. Na maski po ka ito, papi nagkikilo na ang ang nyog. Kaya man nagmahal, lugod. Dati naman po yan na pinagkikilo. Iyo po, oo. Sige po, pero nananaw pa kamong mga pantanom na mga nyog sa mga parauma. Ay, sa mga coconut farmers. Igo pa kaming programa para sa pagpatanom ng arog kang replanting and planting program duman sa mga parauma. Pero may mga requirements kaming pinaghahagad. Kung igo ang gustong magtanong, mag-request lang po digdi, may mga pigsusunod man po yan ng mga requirements. Kung igo man padagos-dagos man po ang programa na igo ang insentibong tinatao. Arag baga itong sa PCPP na nagtatao po ng 40 pesos kada similyang maistabilisar. Pero ngunyan po, maakong ibabareta na bako ng 40 pesos ang samuyang programa sa pagpatanom, 85 pesos na po ang kada niyog na maistabilisar o mabuhay. Pero may mga magkakanigong requirements po yan na susunod po ang matanom or ang ma-aplikar kang programa niyo. Iya po. Saro na lang, last question ko na lang po. So mga naglalaom na mga coco farmers na ma-receive ninda itong haloy na nindang pigalat na kwarta na dapat maitaw naman, mai-release sa indakan gobyerno, nangurog na sa tabang kang PCA. Anong development? Magayon po ang kahaputan ni Dutabi Sir Joey. Ang saro sa highlights nga ni kang pag-celebrar may kang National Coconut Week. Iyo itong pagpirma kang Republic Act 11524 ni Presidente Duterte kang February 26 kay itong Coconut Industry Fund Act. Kaya pinagmandata, ang opisina may mandato na magparehistro ka itong mga coconut farmers tanganing makabali sinda duman sa mga programa o proyekto na hali po duman sa Coco Levy Fund. Actually po, dahil man kita ang mga farmers, coconut farmers, dahil man talaga makaka-receive nin cash kapag po ininin mga programa o proyekto. Kaya pinag-iimbitaran o pinag-incaminar itong mga coconut farmers na dahil pa nagpaparehisto digdi sa National Coconut Farmers Registration Survey. Kung may mga schedule man po yan bawat munisipyo o bawat barangay, or kung pwede man po mag-walk-in kamo digdi sa opisina, digdi sa San Isidro, tanganay pong ma-interview kamo alagad, magdara po kamo nin mga requirements, tanganing dahil masayang si pag-igdi po dindo sa opisina. Ang coconut farmers na sinabi, ito pong mga landowner na pwedeng absentee landowner or owner-tiller cultivator, itong mga tumatawo, and mga parakopras and farm laborer. Ang requirements po kay itong mga landowner, kaipuhan mo magdara sindahan proof of ownership, araw kalimbawa kang CLT, deed of sale, o kung anong katibayan na pagsasabdiri talaga yung ninda itong nyogan. Ang mga tumatawo man po,
makuanin certification hali sa landowner na sila talaga ang tumatawo. Itong mga farm workers o mga parakupras, makuha po certification hali sa kapitan o sa barangay na sila talaga parakupras o farm laborer. Iyan po ang mga requirements. Tangali po silang makarehistro sa samuyang NCFRS survey. Ma'am, paano itong mga inot ng nakarehistrong cocoa farmers sa opisina na nindo na itong mga Ano po? mga pamilya kan naglalaom kaning cocoa levy fund na ang isip ninda kwartaan marireceive ninda ito pala in form of mga Inform project. programa, project, then paano makakwalified itong mga sibling na sanang iyo ang natatada? Itong mga inot na mga magurang ninda na iyo ang membro dyan, nagtalikod na sa ibabaw kang kinaban. Paano po yan? Anong gigibo ninda? Itong mga coconut farmers na may mga Coco Life insurance, pwede nila itong ma-avail sa Coco Life. Itong mga aki, ka itong mga nagadana, iyo po ito ang maparehistro as coconut landowner or tumatawo. Mm. So, ito pong mga rehistrado ka itong mga 2016 sa NCFRS ni. Dahil na to, null and void na to, mabago na naman kita. Ini pong NCFRS registration yan. Okay po. Noted, ma'am. Very well said. At least mga coco lovers coco farmers, coco farmers na nagantabay ngon yan at least nakakuha information nali po sa imong opisina, ma'am. Thank you so much and as your Sige po, parting words na lang, ma'am. As your parting words na lang. So, sa magabos ng mga stakeholders, lalong-lalo na itong mga coconut farmers, padagos-dagos po ang samuyang pagparehistro hanggang September po inya. Dapat po makaparehistro kamo, makaiba po kamo sa database may tanganing makabalik po kamo kung ano man mga benepisyo, mga programa na yaon po digdi sa 11524 na Republic Act. Ngunyan po, nagilawan ko po pala kasi ago na ang tema po ngunyan is negosyanteng magnunyog kaagabay tungo sa maunlad na ekonomiya. Okay, salamat, ma'am. God bless, more power sendo. Back to you, Lip, for your Sige extra. po. So, yan tabi, karondang Joey, pakikipag-ulay niya to kay Ma'am Mercy Salazar, manager ka na Philippine Coconut. Magayong-gayan pa, ma'am, ma'am, pa di si ma'am. Yan, ika na nga kayo, padi. Hindi, man na. Kahit yung pag nagdadyan ako sa opisina niya, talagang ang beauty niya talagang pang international, Miss International. Artistahon. Artistahon ba kasi, ma'am? Dahil nagkukupas. Dahil nagkukupas. Ay, yan ang magayon na balita Kung ano mo yung naisip mo na naman pa din. Ang gingirit pa din si Mamers. Dahil nakakapakupas digdi. Oo. Sige kaya inumin buko. Ayaw man ang gadoy. Itong mga tiyanggi dyan ni ma'am. Abo na rin ang magdara ka digdi gusto kong manamitan itong Coco Dynamite. Hindi ka na sa tawag ka itong dinamita. Bago itong dinamitang minabuag, delikado kita magkarurunot ka yan. Tinunot ang luwas ta. Mga bukayo. Yan, sige. Nagbakal nga na ako naman sa mga tugang niya itong buko. Paparangirit mga ito karon ng Joey pagsabi. Ano niya ako ini madam mga ngod talagang nagdadagdag ba ni Similya. Ayaw mo nga, sir. Similya niya ako, pantanom na tambuan. Dahil niya ako malis ako mga. Ako niya ako, dahil mo magdagdagan sa kuya similya, nauubos ko rin mga buko. Nagpaparangirit ito mga tugang niya ito. Makonsuelo talaga. Para tindanin na buko dyan sa sentro ka na syudad din Irga. Yan pati ang konsuelo kan mga tugang niya. Maririkas pa tayo sumagat nyo. Oy, Lip, maririkas niyan magsagat nyo.
Bako sa napatimbukan mga tinda-ninda. Kung ano-ano baga, mga puwag. Suso. Itong Suso. giniris na Kami- butong. Oo. Tapos itong bibi. Yan. Tama-tama, gugutaan. Yan. Yan ang pwerte ka na mga tugang niya itong pag nagtitinda, digdi sa sentro ka na syudad min Iriga. Okay. Kundi ngunyan, iba man ang offer sa kuya ni Ma'am Mers. Kunyan bagay ni banana chips. Wow. Mahamison. Garo in between kan mga nyog. Pagkakaros pa. Batag ni na. Aileen. Mm. Ay, good morning na lang sa iyang mga pag-iripa. Ano ang mga Si Aileen. staff niya, magagayon man. Ero man mga style buko. Ah. Lumbod. Joke lang yun. Oo. Maanggot ang kita. Ayun. Angka buko kita rin. Buko niya. Kaya kung ano-ano yung para tarang mo, sir. Good morning kay Aileen as in kay Sir Jan Lona. Yeah. Ito pati nahilingon niyan si Sir Jan. Mhm. Baka nanggagabuko. Alidigdi sa opisina ka na Philippine Coconut Authority. Nakaiba niya to si Ma'am Mer Salazar. Iniman si Philip Baracena, RPN Radyo Ronda. Salamat na maray, Karondang Philip Baracena, sa dagdag na impormasyon na yan. And kay Ma'am Merl Salazar, good morning. And thank you so much. More power sa Indo dyan. God bless you always. Natang ko tapon mga information. So, sa mga Facebook Live viewers good morning sa Indo Gabos, kay Grammy Baywater, Rosemary Bermijo, Hermanang Monica Perique, Ma'am Alicia Malondanera, Ma'am Kayla Ligacion Valdez, Rosita Rombaoneri, Rene Abonal also watching. And sabi ni Hermanang Monica Perique, good morning Brother Joe, sa lahat ng staff at manonood, tagapakinig at program nyo. God bless. Si pinsan na Juliet Saliente Giorgio, maray na ramrag po, ingat po. Permi po akong nakasubaybay kan programa mo sadi po ako kainta Rizal. Thank you so much kay Ma'am Juliet Saliente Giorgio. Baka kainta Rizal pero ang pamilya ninda po yan po sa Nabua and sa Bula. Good morning, pinapaabutan ka mo ng good morning ni Madam Juliet Giorgio. Si Rosita Rombaoneri from Davao, pero taga-Irigaman ini si Ma'am, nag-watching. Thank you so much. Kasuod mga tugang, bako lang sa mga barangay officials from Nabua and Balatan ang nagkaurugma, asin pinaugma po ninda Gobmigs, Kong El Rey, Luigi Villafuerte, kundi magin yan mga barangay officials man, kan Team 1 Iriga, pinaurugma man, tiniripon dyan sa Yusan, kasudma. Haros naintindihan ninda ang pagbisita para kumustahon, pasalamatan sinda sa padagos na pagsuporta sa mga programa kan Kapitolyo Provincial, sa padagos na pakiulay na kung anong pwedeng maitabang kan gobyerno provincial ni Gobmix Villafuerte, magi ni Kong El Rey, ni Luigi Villafuerte, preparado sinda permi. Kaya pinanawan man sinda po nin ayuda pinansyal para sa saindaman ito. Kaya urugmahon man. Si Kong Sal, nagpahayag giraray na ini-endorse niya sa Indo ang magiging kandidatura ni Gobmix Villafuerte sa kargong congressman sa Rinconada area. Tanailingan niya ng abilidad, nailing niya ng kaigusan, napakarayan probinsya ng Camarines Sur. Dakol na mga legacy, dakol na mga infrastructure project, dakol na mga programa sa edukasyon, sa health, langurog na. Sa mga manlaylay na mga sektor kan sa tuyang lugar, probinsya, aros sa gabos tinaan po ng atensyon. Hospital sa Rinconada, ining Camarines Sur Provincial Hospital,
Igwa po kita kay digdi. Kaya nailingan niya ning kaigusan si Gubmigs. Iyo po ang maribay na po. Asin iyo na ang sa inda pong suportaran. Na piglinaw giraray po ni kung saan na dain na talaga sinda ni Teacher Joe kandidato, pengalo naman sinda ta nag-edad-edad naman po. Sa kagaruma concentrate na lang sinda sa negosyo asin sa kumbaga sa ano, pero anytime na may tuyo ang mga tao, yaon po giraray sa indang pagtabang sa pagserbi sa publiko. May karibay man po ang sa indang sulong aking lalaki maaspirar sa kargong board member sa maabot na 2022 eleksyon. Kaya po malinaw na si Gubmigs, rehistrado na pong botante, as in rehistrado ng residente, kan Iriga City. Kaya po itong mga nagsasabi na bako siyang residente, dayo lang siya, asin da man po kwalipikadong magkandidatong congressman, mali po yan mga barita ngayon, mga fake news po yan. At na-process na po, asin pinaluwas na po ang naging desisyon kang Comelec, Iriga, na sabi po na si Gubmig saro na pong residente asin botante kan Iriga City. Pwede na siyang magkandidato pwede siyang magkandidatong mayor kung tutuson sa Iriga, kundi mas pinili po ni Gubmigs magkandidatong congressman sa Diringconada area. Lauman po nindo na pag siya na po ang next congressman, dahil niya man malampasan ang mga accomplishment, performance, and legacy kan mga portono, iingwahon niyang mapantayan kung lampasan nga ni, mas maray, di ba? Kasi mas hoben, mas maray. Kaya po, gustong linawon ni Kong Sal na hagad niya manggiraray kung ano ang sa indong pagpadangat sa mga Villaferte, sa Rinconada, sa mga portono. Hagad niya manggiraray na ipadagos po nindo yan para kay Gubmigs Villaferte for congressman sa Rinconada area. Nahihiling niya na sincero, mayong anong pa man na mga mararaot na mga issue, mayong mga kabulastugan na ginigibo, dahil nagpapabaya, perminyaan po sa probinsya ng Camarines Sur, bagong araw kan ibang mga elected official sa ibang nasyon, na minsan yaon sa ibang bansa, nagpapasiram-siram, minsan yaon man sa indang probinsya, dahil mo man basta mahilingan ng mga programa. Kaya digdiyo, sa Camarines Sur, saro po kita sa Camarines Sur na dakol na mga infrastructure project, may mga world-class project pangani, pang world-class. Kung dahil lang pigo po ni Ran, kan mga yaon salado kan oposisyon. Saka, dawa puro papaano, dahil natatanyog po kan mga pakaraot, kan mga fake news, kan mga saltong impormasyon, ang mga Villaferte. Kaya po yun yung sabing, dahil pa 1 year, ang residency ni Gubmigs, lampas na po. Maduwang taon na po siyang residente sa Iriga City. Kadakol nagtestigo, kaya po nga ni itong mga nagtestigo man na dahil siya nahihiling digdi, kinarasuan niya to. Dangan ang Comelec nagpaluwas na po ng desisyon na talagang lehitimo ng botante as in residente, legitimate na siyang botante as in residente kan siyudad kan Iriga. So malinaw po yan ha. Kundi ang iba kaya, pigpapararaot man si Gob, pigpaparagibuan ng mga issue kung ano-ano. Saro pa nga ni dyan sa pig-issue na naman kay Gob, Mix Villaferte, sa mga Villaferte, ano po, na ang private
Motor Vehicle Inspection Center na yaon po nakabase dyan sa Pili Camarinesor sa haraning residensya ninda ni Gub ni Kong Elray. Sabi kan ibang mga kontra sa mga Villaferte sa diridaan ni Gub Migs. Para rauton lang po ang katoyohan, ikurahaw kan mga kalaban sa politika kan Villaferte, ipakalat sa bilog na Rinconada area dahil gusto nindang rauton si Gubmix Villaferte, Elry Villaferte, na sinasabing iyo daan nagtulak ka ini dyan sa Congress. Sa totoo lang po, puro pakaraot po yan. Tapos sinimbag po yan ni Gubmix Villaferte through his Facebook account na nagpaluwas po siya nin mensahe na ninigaran niya ang pinalis nga na Bareta kan mga kontra sa inda sa politika. Nasa diri nindaan emission na yan, testing ining Motor Vehicle Inspection Center dyan sa Pili Camarinesor. Por medyo po yan sa mga por medyo po yan sa mga sa mga motorista na nadidipisilan man po sa oral daw nindang pagparehistro or sabihin ng taon-taon na pagpaparehistro. Kung hali ka sa Balatan, hali ka sa Buhi, Iriga, or part of partido area, pa-LTO ka, an LTO iyo ang nagpaprocess kan registration kan mga bihikulo, nagpaprocess kan renewal kan mga bihikulo, sa inda dati ang inspeksyon, saka digdi sa mga haraning emission testing center harani sa LTO yaon dyan nagpapa-emission ang mga bihikulo, mga vehicle owner. Dahil po kani yung kauragan man na ini kan data masabing kauragan kan Department of Transportation. Tamay na sisirip lang kay ko digdiyo nagaro kulang sa naging guidelines or pag-create nin kasugwa na ini kan Department of Transportation na sa kada riyon igwa na sa ng pribadong Motor Vehicle Inspection Center na tutugutan na iyon na sanaan dudumanan para inspeksyonon, emission test kan mga bihikulo na dapat ko taan na gayod kung ang Land Transportation Office yaon sa Iriga City di dapat itong nag-apply kan PMBIC dapat linaag duman man sa harani kan LTO. Dapat tarog po kuta na kayan. Kundi naman nga ning sabi ko na nga ni dahil madudunong man yung mga yaon dyan sa lalo ng secretary kan Department of Transportation si Tugadi na nagpasar siya nin sarong kasuguan sa gabos na mga land transportations because they are under the umbrella of DOTR. Mayo man pong kagustuhan ang Land Transportations Office para malinawan po ang mga vehicle owners magpo niyan sa 2 wheels, 3 wheels, 4 wheels. In up to siguro hanggang 4 wheels. Ito mga heavy vehicles like truck, buses, di pa po yan allowed sa PMBIC na di pa nindan inaako. Pwede pa yung giraray sa mga emission testing center sa haranikan mga LTO, digdi sa syudad kan Iriga. Tamay capacity lang, pwedeng kilograms, mga 4,000 to 4,500 grams weight gayud ang apod kayan kan mga bihikulo, heavy vehicles, pwede pa digdiyo sa emission testing sa Iriga pa-inspeksyon
o magpa sa irarom sa emission test ninda. Ang process, ang bayad, digdiman. Pero ano po digdi, gusto talang linawon asin basahon sa Indo, ang pinaalis nga na mandata asin fake na bareta, fake news, kan mga pirming kontra sa mga Villaperte, na dawa anong gibuhon na karahayan kan mga Villaperte, dawa gurano gibuhon na kahigusan, pagtabang lalo na sa mga kapobrihan, asin may kaya man sa buhay na natatabangan ninda, sa mga talagang kontra sa mga Villaperte, pirming maraot sa paghiling ninda ang mga Villaperte. Hanggang sa iguana naman pong pigpaalis ngaw na fake news na ang Private Motor Vehicle Inspection Center sa dirida ni Gubmix ta. Ano kaya? Mix imbike bagadi mix sa Villaperte emission center da sa pili sa dirida ni Gubmix. Kaya niya ako basahong kulugod niya ko, tas inimbagyan ni Gubmix na mayong katotohanan ang nag-alis ngaw, asin pinapaalis ngaw, asin pinapakalat ng baretang fake news digdi sa ringkunada, ang katuyahan po, rauton sana ang mga Villaperte. But anyway, sabi ko na nga ni, madudunong man yan, may mga adal ni, haralang ka ang pinag-adalang kan mga Villaperte. Sa totoo lang, aram ninda ang mga policy, and aram ninda ang lay, na aram ninda na kung manegosyo sinda na pwedeng maging kompetensya ninda ang mga botante ninda, dahil ninda gigibuhon yan ta ano. Dahil ang nasa isip kan mga Villaperte, ang paglaog sa politika for public service, not for personal interest. Ay, dahil po ninda pwedeng gibuhon na kompetensya ninda, mga botante ninda. Sa negosyo, saro yan, sa kabo nindang pasakitan ang sa tuyang mga kaymanwa. Ang gusto ninda kaginhawahan pirmi, ang mamatian. Ngunyan palibasa, may mga pirming kontra na mga tao man sa mga Villaperte, pirit asin dagos man nindang pigraraot ang mga Villaperte para maanggot ang mga motorista na nadidipisilan, nasasakitan, nagagastusan, dahil po nga ni kan urong sulong bawi kasugaan na ini kan Department of Transportation sa mga LTO napigpapasunod sa napigsusunod sa namang kan LTO an kasugaan ta under sinda kan DOTR. Sa day ta maintindihan siguro ang rason tangarig iyo lang ini an may kapas na mga equipment na mga pang high standard na pati, inaarog na kaya ninda. Digdi sa Pilipinas, ang high standard na mga nasyon, arog kang Japan, Amerika, na pag may 4-wheel ka o may bihikulo ka, tarak man yan o bases. Pag 10 years, ribay ka na naman. Salyada ka na kan sa imong binakala na yan. Ribay ka naman, bakal ka maning bago. Duman sa mga mayayaman na nasyon, pwede yan. Pero digdi sa mga sa Pilipinas, natios man na nasyon, hanggang saan motor, trimobile, auto, jeepney, nag-aandar pa ang makina, pwede pang remedyohan, papakinabangan pa. Kita salyahan kita digdikan inaabuan na mga bihikulo, kan Japan. Ilingan nito may mga right-hand drive kita digdi yung mga close band. Tapos ipinapa-convert sa mga mekaniko ta na maging left-hand drive. Nagagamit na i-restro ta sa LTO, nakakapasar man sa emission test kundi ang mga equipment kaya na yung Private Motor Vehicle Inspection Center, mga diurag, dakol mabagsak, saka dakol mabaralik-balik. Diyan na pupungot ang ibang mga motorista, taenot na enot, mahal ang singil, kuno. Kaya na yung emission testing na yaw dyan sa pili, inspection na yaw dyan sa pili. Compare digdi sa emission testing center na yaon sa Iriga na may 450, depende, may 500 kayo. Tapos arani pa. Tigbawi na kaya ni kan DOTR, pig-suspend na ini, dahil na ini pinautob. Dahil may mga nag-aangal na mga motorista na gusto nang magbalingaw
gusto nang magbalingang, magpura. Kan DOTR sa mga motorista. Nabako man pong gabos na nagkakayod, mag-private man yan, mag-public, kadaklan dyan na itong maapektaran. Ito mga nagkakayod man lang po. Na iyon pigpaparalintikanan, sa rason na siguro, maging maayos ang mechanical, makina kan auto, mga bihikulo, para gayod mayong mangyaring mga aksidente. Ang para sa sakuya po, ini-opinion ko sa naman ini, na nasa tao, dahil mga naayos pa man ng mga parts kayan, nariremedyohan pa man pag nagdalagan yan, may prinong maayos yan, magiging safe manggirari ang driver, pati ang mga pasahero. Kung nakiging na may mamantinir ang maintenance kan sarong bihikulo. Pero kung balasuba, dawa nga minsan sa private, kung ika buratsiro, nailing mo ng bawal mag-drive na naka-inom ng rakurak, drive ka pa ng drive. Pag naka-inom na, una mo, king of the road na magpadalagan. Pag nag-simplang, tigbak. Kung may nabanggaan, another accident sa tinampo. Bako pong sa mechanical, ako, pardon me or sorry, kung mali man ang sakuyang analysis. Kagabatan ini sa mga motorista, sa totoo lang, tamagin ang mga trimobile, motorsiklo, mapapili ka pa eh. Para dyan sa private motor inspection vehicle inspection center na ini. Kung ali ka sa iriga, madumang ka pa, pabalik-balik pa. Kung dahil pa nakapasar sa emission test ninda, sa inspection ninda, kung anong kulang, balikan naman, mahanap kang siya, mabakal ka ng pyesa, balik ka na naman sa emission test ninda, balik ka na naman sa inspection ninda, baad singilong ka na naman. Baad mayong katapusan na kababayad. Kung dahil pa naayos ang mga problema, pabalik-balik ka, baka pagparasingilong ka pa. Manganganaan man po ang bulsa ni Juan de la Cruz. Sa gibong ini kan Department of Transportation, kadakol man ang mga emission testing center. Ano solo lang ang tinaaning, halimbawa, digdito sa Camarines Sur, ano man ang saro lang. Dapat siguro, taan probinsya kang Camarines Sur, 5 distrito, sikira, igwalig di sa ringkunadang saro, igwaman dyan sa may parte kan Naga, igwaman sa may parte kan kung ano pang distrito. Dapat at least tulo. At least igwalig di sa Iriga City. Naigwaman kita digding mga mapipirok gayod na mga negosyante na pwede man mag-apply sa Department of Transportation na magkagwalig din private motor vehicle inspection center. May mga existing man kita digding yung emission testing center sa Iriga. Pwede man sinda kaigwaning meeting, then mapagkaurlayan ninda kung kisay ninda, gibunin nindang korporasyon, gibunin nindang group, ang negosyo, or korporasyon, then mag-invite sinda katong mga manage sa artaning negosyo na pwedeng magkapital, mamuhunan sa senda, mag-invest ng negosyo, depende kung anong urulay, paano magkita. Tangarig at least man lamang, dahil man masakitan po Department of Transportation, Secretary, and mga direktor dyan, ang mga motorista sa enterong Bicol Region or Camarines Sur. Dangan dahil sa kasakitan na namamatian ngunyan, kan mga motorista sa pag-renew as in pagrehistro kan sa endang mga bihikulo, ini man ibang tarantado na pirming kontra sa mga bilyaperte,
Pigsasa Villaferte, kaya ngayon na-aprobaran kan gobyerno. Yan ngayang private motor vehicle inspection center sa Pili, pagsasadiri pa ngayon kan pamilya Villaferte. O puro baga pangraraot yan. Kung dai po ini ililinaw sa mga motorista, kung dai ini ililinaw sa mga vehicle owners, ay kaya gusto pinigaran ini, pigpaimutikan ini ni Gubmix Villaferte na siyang mismo haloy na nagsurat sa Department of Transportation sa opisina kayo niyo na ibalik digdi po sa LTO Iriga ang inspection sa kaan mga emission testing center taligdi, iyan mag-undertake kan emission test. Mag-light vehicles man yan, dapat digdi. Tamalag-lag pa lang kamo dyan na private motor vehicle center sa Pili. Pang light vehicles man sana pala ng kaya nindo. Taining mga nawalat digdi sa mga ibang emission center, so mga basis lang saka sa mga ibang yung mga heavy vehicles. Dahil kadikit. Dahil na nindo balad dyan. Anong klaseng katarantaduhan yan? Tabakong kumpleto. Iyo man sana, papasakitan man sana nindo. Gabos mo na nindo. Department of Transportation, pasakitan. Iyo man sana Por Diyos por Santo, nasa panahon kita ng health crisis. Diyos ko po. Nasa panahon kita ng pagkiyo. Nasa panahon alam. Nagkakagarada. May mga nagdidikti na, nag-i-stress, nadidepress. Tapos papasakitan pa mga motorista. Dangan mas emission test center. Mas mahal mga motorista. Kaya lang po gusto ming linawon ini na daay man dapat rauton kaniba. Daay man kapitalon o imbu. Na iniba ko man talaga. Dahil naman kung kukumpintensyaw nindaan sa indang mga butanti, aram nindang tayo mas halangkaw kaysa sato, kaysa sako ang inadalang kan mga Villaferte. Aram po ninda yan sa halawig na panahon na pagserbi ko mo ilihidong opisyal kan probinsya. Kundi permisindang rinaraot kan mga kalaban ninda sa politika. Lalong-lalo na itong taong haros manang maray po sa mga Villaferte. Pero basahon ko po para malinaw sa endo. Hali ni ki Governor Mix Villaferte. Paisip po sa gabos, saro na namang fake news ang giimbuelto sako, sabi ni Gubmig, sa bagong requisitos kan DOTR, Department of Transportation para sa mga motor vehicle. Asin mga lunadan na mas magian sa 4,500 kilograms. Nakaipuhan mag-renew kan LTO registration sa Motor Vehicle Inspection Center. July 5, 2021 pa po. Nagluwas ng memorandum ang DOTR manungod sa bagong rekisito na ini asin mayo pong kinalaman sa desisyon na ini ang gobyerno probinsyal. Malinaw po. Sa katunayan, nagsurat pa kita ki DOTR Secretary Arthur Togade, tanganing matawanan nin konsiderasyon na bagohon ini, tanahiling tang dagdag pahirap pa ini sa tong transport sector. Tama. Di ba? Sabi ko na sa endo. Nagmamalasakit pa nga ni sa mga motorista. Si Gubmix Villaferte, na ibalik sa dati. Tayang pigbawi na ko tanay yung kan DOTR. Anong tampig balik na naman dyan sa Pili. Tapos ini pong bayad pati dyan, mas mahal sa kang pabalik-balik, sa kang kada salang. Iyan ang pag-iisip kan mga motorista. Tati baad mga naan sindaning bayad. Sa kasuperwisyo, si pasiring pabalik-balik dyan. Sa Pili, sa pribadong iyan na emission
testing center, o kaya po, binabasa ko ini, na nagsurat pa si Gubmigs kay DOTR Secretary Arthur Tugade, para po na mataaning konsiderasyon na maibalik giraredig di po sa Satuya ang pag-inspeksyon sa LTO Iriga and mga emission test center sa Iriga ang Satuya mga bihikulo. Digdi mang giraray i-process. Kundi binalik giraray dyan po sa pili. Gulpi ng gustong aros sa totoo lang, bako lang po kita nakakamati ng mga motorista ng kasakitan sa nangyaring ini. Sa gibong ini kan DOTR, kundi sa enterong Pilipinas gusto na magbaralingaw ang mga motorista po. Kung pwede lang patugpaanan ninda ning ining DOTR na iniyo. Sobra kayong dunong man kayong tugadi man na ini. Tanganing matawan ng kutanan ng konsiderasyon na bagon ini. Tanay hiling tang dagdag pahirap pa ini sa tong transport sector, lalo ngunya na may pandemya, napiga-atubang pa kita. Dahil man po ako affiliated in any way sa Motor Vehicle Inspection Center. Sabi po yan ni Gubmig sa iyang pinalawas na kasimbagan sa isyong ini. In photos, letter to DTR Tugade, DTR Memo, DOTR Memo Circular Number MC AC 2021-02. Basahon ko ini. Iyo pa di, lalagta yan. O, yaon digdi yun, malinaw po. Iyo, talagang yaon ang nasurat ni Gubmigs sa Department of Transportation. Nagmamalasakit, nagmamakulog, concern po, na dahil man po ang mga motorista, maapektaran na maray ni, lalo ng kapagalan, perwisyo, mahal sa gastos. Kaya po, malinaw po, na ang private motor vehicle inspection center sa pili, bakong pagsasadiri kan mga bilyaperti, ibang tao ang kagsadiri po kayan. Pandua, bako po yan si Congressman Elre Villaperte ang may kagustuhan kani na maipasar sa Congress. Dai ini, nag-agi sa Congress, kagustuhan lang ini, kan Department of Transportation's Office, asin ni Secretary Tugade, asin kan sa iya kayo ng mga direktor man dyan. Alagad, garo na giramduman ko, nagpaapod na kayo ng committee hearing, si Grace Po, Senadora Grace Po. Pagki-question na ini ni Grace Po, ano daw nangyari? Madam Senator Grace Po, nakadakol po nag-aangal ng mga motorista, na dapat ko na sabi ko na nga ni, kung pwede, bako lang sa sarong BIC an ibugtak sa sarong probinsya. Kung pwede, bako lang saro, kung pwede dagdagan pa. Tangarig pong daiman masakitan ang satuyang mga kababayan. Tabang dapat kamo po sa mga tao sa panahon na ng pandemic. Arog ni Gubmigs, nagtatabang. Kaya malinaw po malinaw. Bako yan pagkasadiri, emission testing center na yan, inspection center na yan sa pili, bako yan pagkasadiri kang gobernador, kan probinsya ng Camarines Sur, sabi ni Gubmigs, siyang pagkaaram kaya, bako siyang affiliated dyan, sa mga araw po kayo na negosyo transaksyon. Saka, dahil ninda, lamang yan nagsagi sa isip ninda, na maging kompetensya pa nindo o pasakitan pa kamo, kundi pagtabang lang po ang sendang kaisipan. Dahil man po yan nag-agi kay Congressman Elre Villaperte. Kaya mali po, fake news po ang pigpapara paluwas kan iba na mga kontra sa Villaperte na sa indadaayan saka po dahil po kay Elre Villaperte. Mali po yan. Mga fake news po yan. Gusto lang nindang route nun ang mga Villaperte. So malinaw na po ang isyong ini. Mabilta kami pagkatapos ka nagkapir nga na po ay oras 10:40 in the morning. Ang oras na yan natod ka sa to yung mga sponsor and pinapasalamatan tapos sinda. Paring Cha, pasok mo na pare. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Iriga City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa, effective
Epektibo na, barato pa, Ramadama Massage Oil. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa ring nagmask, hugas at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Kritikal ang kapasidad ng ating mga sistemang pangkalusugan para sa patuloy na kaligtasan ng ating bayan. Tungo dito, maiging binabantayan ang ating mga border at ports of entry at mahigpit na ipinatutupad ang ating testing and quarantine protocols upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 variant sa bansa. Makiisa tayo sa pagtiyak ng kaligtasan ng ating border upang matiyak ang patuloy na serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng nangangailangan. Protektahan ang ating komunidad para ating kalusugan mabigyan ng seguridad. Ako po si Dexter Sabilalak, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galbin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nakikiisa ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Komisyon sa Wikang Filipino sa pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa 2021 na may temang Filipino at mga katutubong wika sa dekolonisasyon ng pag-iisip ng mga Pilipino. Pagpugayan natin ang wikang Filipino at mga katutubong wika ng bansa na magsilbi itong bukas na pinto at durungawan upang patuloy nating matanaw at mabalikan ang ating nakaraan. Bisitahin ang www.kwf.gov.ph o makipag-ugnay sa 8736-2525, 0928-844-1349 para sa iba pang detalye ng pagdiriwang. Kung ang hanap nindo garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nag-aayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalles, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at $999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat.
Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White. Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White. Mag-Milky Milky White, White, White. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vacunation. Quincentenary Faith Rewind. The Santo Niño de Cebu is one of the best-known images which arrived in the Philippines in a preliminary Western contact with Ferdinand Magellan in March 1521. It is the oldest Christian image in the Philippines. KBP marks 500 years of Christianity and this station. Mga tugang, balik kita sa tuyang programa. Sa mga listener, sa mga nakatutok mo niyan sa RPNDC kaya sa mga transistor radio, good morning. Sa mga Facebook Live viewers me, thank you so much sa indo po. God bless you all. Stay safe and healthy. Si Hermanang Maureen Medroso, good morning po Kuya Joe, and God bless and keep always, safe always po. Si Sir Richard Rojo Sabalya, also watching, sabi niya, sige, lamasahas yan Sir Joey, ang PMBIC na yan. Dagdag pa sakit sa mga saradit na motorista, o nga naman po. Kita tapartimang kita kan sadit na motorista po. Sobra talaga ning pasakit. Ama kung mong pati private and government vehicles, gabos duman pa lang sa pili. Madarayo para lang i-emission test saka i-inspection nun duman. Eh kung bakong perfect, dahil nakapasar, di aramon kung ano ang aayuson. Hanap kang spare parts, hanap ka ng mekaniko, shop. Tapos balik ka na naman. Ang problema kayo, kung singilong ka na naman, di mayong katapusan na kadidisponer ng pirak. Mare kung gabos na mga motorista mapipirak, eh, iba dyan, mga pariyo taman terios. Imbis nga ning ibakalis, ning kung ano-ano, perming ipapasiguro tan, tulak ta, day magutom. Tapos dagdag talaga ning pasakit. Kaya ining Department of Transportation na ini, garo kulang pong maray ang sa indong pag-adal kay ini. Para day man masakitan po ang mga, lalo na mga light vehicles owner, na masakitan sa pabalik-balik sa sarosa ng private. Ano yung tasarosa na po ang tinugutan nindo? Dapat, kung may mga grupo pa o korporasyon, o individual na may kaaraman sa negosyong ini, tugutan pa nindo para dakol. Di kita magparapila sa sarosa ng lugar. Dapat dagdagan ining tugutan nindo. Kaya nangangapudan kita sa iba pang mga negosyante na kapabliman, kung may kapital ka mo na puhunan ng mga 50 milyon para makapagbugtak kan private motor vehicle inspection center, mag-apply po kamo kitugadi. Magpahagad kamong tabang. Taday pwede ini yung pasakitan nindo ang mga motorista na dapat sa lambang mga LTO offices na nakakasakop, alimbawa sa Rinconada, sakop pa kanyang partido area pa gayon, may nakakabot pa nga ng mga taga-albay, dapat dyan ilaag ang private motor vehicle inspection center. Saka, kung igwanang nainot na naaprobaran sa partikan pili, madagdagan pa man digdi sa parting inikan iriga. Asin sa iba pang pagtaraid ng mga distrito. Tangarig, mas pasil man po sa Kalakawan, asin dapat ipareho ang presyo kaning private motor vehicle na ini inspection center sa mga existing ng mga yaon digdiyo.
sa satuya pong mga lugar na medyo magian baratong kadikit. Bakong igwada dyan i-istoryin da kung totoong nasa 1.8 da ang pigsisingil kan emission test na ini pati inspection dyan sa pili. Di grabe man ang kadang diferensya. Naperwisyo ka na, nabala ka na, nanganaan ka pa sa gastos, labot ang bulsa mo sa kapagalan. Grabe po yun Pigka para arog kaya nito gadi, kaning Department of Transportation ng Pilipinas sa ibang bansa na mga high standard na mga mapipira kan ibang mga taga-ibang nasyon, arog kang Japan, Amerika, na bihikulo nila 10 years lang na ginamit, salyada na. Pwede na magbakal na naman sila ng panibagong brand na mga bihikulo. Mas tios po ang Pilipinas po mga tugang. Sabi ko na nga bako man yung sa gayo gabos na sana isisisita sa mga mechanical kan mga bihikulo sa makina. Baka man minsan dapat naman na basulon ang mga driver. Kung nagkakaigwaman po inaapod na vehicular accident, head-on collision sa mga tinampo, por medyo man po kahit kan, tinutong ka ng driver, napapirong ang duwang mata, nagdadalagan si vehiculo, sala na si direksyon, nakabudal. Di ba kung mabagabong, kaya minsan, garudaing gayo ni pigadalan na American Department of Transportation, saka dapat ba kung araw ka? Dapat araw ka sa iriga, dahil may pre-enterprise kitang inaapod. Na as long as na-qualified ka sa capitalization, tabakan tinutugutan ka igwang puhunan ng mga 50 milyon. Pwede ba ka mong mag-create ng mga negosyanteng korporasyon o grupo ni mga negosyante, ararambagan ka mo, mamit nindo ang mga requirements, may process nindo, tapos makabakal ka mo kan mga equipment na ini. Di ba? Pwede man ka mo mag-apply para ilag digdi sa Nabuha o sa Iriga. Tara nilang digdi po sa LTO. Tayo dyan ma-process dati, kanyaong kita digdi nag-i-inspeksyon sa LTO, nagpapa-emission test sa mga kataraid lang kang LTO digdi sa Iriga, napakapasil sa lado kan mga saradit, maging sa mga darakulang mga vehicle owners na nag-renew kan sa endang registration, vehicle registration, and maparesto kan bago nindang mga bihikulo or maparenew. Di ba napakagian? Mayong angal. Pero nga namang may nag-aangal na po, kan may nag-aangal na mga motorista binawi, kaning DOTR. Kan nagsilensyo na naman si mga motorista, pinabalik na naman sa mga aprobadong inaprobaran nindang mga PMBIC. Ini man LTO, dahil taman po ini mababasol, nag-aarangal man nga how long or how expert, gaano ka-eksperto ang mga tao kan BC. Ini nga MBIC, ini, dyan sa pili. Mas maurag pa daw ning mga inspektor na ni dyan. Kisa sa mga haloy na mga empleyado kang LTO na haloy na nindang ginigibong mag-inspeksyon. Mas accurate daw talaga ang mga taga-PM BIC mag-inspeksyon ng mga bihikulo compare sa mga inspektor kan LTO, Land Transportation Office. Kasi pribado da yan Kadakol dapat haranapon, kadakol si-iri po na busisi-siyo na haros paluwason, brand new ang sa imong bihikulo. Diyos ko po. Kung araw na kanyang nangyayari, talagang maangal. Haros pwede magbaralingaw sa tinampo niyo mga motorista tangin lalo na ni mga saradit sa naman ng mga vehicle owners. Mga mapila ka duman, ang vehikulong ipaparestro mo, 2 wheels, single motorcycle. Kung nagkakayod-kayod ka, may sadiri ka man ng trimobile na duwa. Ipaparehin nyo muna naman ang registrasyon. Dadaron mo ang trimobile mo duman, mapila ka. Por Diyos y por Santo. So mga may jeepney, may mga 4 wheels, ito mga light vehicles, na dahil malampas sa 4,500 kilograms gayod. Duman akoon. Si mga base sa mga truck, pwede pang akoon sa mga pag-inspection kan LTO sa emission test na ni Senda. So dahil pangani na ubos. Pero grabe ang pagmadali. Kung ubos, gabos kung gabos na bihikulo, sangsanga pa nindo dyan sa
BICing engine sa pili. Bakong nagpaparawalat-walat pa kamo, yung man sana, pasasakitan nindo ang mga motorista, entero na nindong hagupiton. Kastiguhon na nindong kastiguhon. Lalo na sa panahon ng pandemic, Diyos ko, dapat nga ni mag-isip kamo, nain sa kang gobyerno, na mataanin doon ng stress-free man lamang or anti-stress or mabawasan ang stress kan publiko. Kada ko lang nga nagbabalingaw ng mga pampublikong tsuper dahil po sa mga community quarantine na mga policy kang gobyerno dahil sa pag-ilag ta sa COVID. May mga dahil na nagpapasada. Tapos marin nyo, gusto man na makapasada graret, ako nagalawag na si community quarantine senda. Pipistihon pa sa bayaran, sa gastusan. Kan mga private motor vehicle inspection center sa enterong Pilipinas, pati ang application kanyan, ang implementasyon. Pero gusto talang linawan digdi po, ta sinimbag yan ni Gubmix, na ang private inspection center na yan sa Pili, emission testing na yan dyan, bako yan pong pagsasadiri kan Villaperte. Bako ninda yan, ibang taon may kagsadiri po kayan. Mayo man pagkaaram kayan si Kong Elry Villaperte, taday man po nag-agi sa Congress yan. Kagustuhan sa naman ang kasuga na yun implementasyon na yun kan Department of Transportation. So malinaw po baga, na daay naman indo i-inbuilton mga Villaperte sa araw kaninyong isyo. Puungot na nga ni ang mga motorista, dadagdagan pa man kan mga kontra sa Villaperte ng kapuungutan. Kaya maray na ning sinimbag ni Gubmix is yung ini, na fake news po ining nagluluwas na ini yung pinapalataw sa Rinconada, na Villaperte ang may kasalan. Mayo pong kasalan dyan ang Villaperte, ang gobyerno probinsyal, si Gubmix, si Elry, mayo pong kasalan sinda dyan. Kagustuhan ni kan Department of Transportation. Magin ang LTO po. Dahil ta pwedeng basulon, maman sindang kasalan. Kumo sinda na sa irarom kan umbrella kan DOTR, nasunod sa naman po sinda. Pero kung sinda na po to nindo, mas gusto ninda, sinda sa LTO ang mag-inspection kan mga bihikulong pigre-rehistro sa sendang opisina. Kung sinda po to, mas gusto ninda, digdi sa mga emission testing tang, yaon lang sa aranita. Dahil po, tabang yan sa mga tapo motorista. Lalo na sa mga arog tang mga tios na mga motorista na sobrang naapiktaran po kanyo. Kaya kung di ka mo kontento na mga kontra sa Villaperte sa pahimutik na bako po nindang pagsasadiri yan, pwede ka mo dyan mag-inquire sa tama man negosyong daipig aprobaran yan mo na. Naagiyan sa mga approval kan local government units, mayor's permit, business permit. Kung talagang dahil pa kamo nagkontento, dahil pa kamo satisfied sa simbag kan sa tuyang gobernador, kan probinsya ng Camarines Sur na pinahimutikan, fake news yan, bako ninda yan, napagkasadiri. Maging kwerpo kamo sa LGU Pili. Aramon nindo, si po talaga ang owner kayan. Tangarig malinawang kamo, sa kamapasupog man, itong man ang nagpaparapakalat kan na fake news man na ini, na mga nakakaurag na mga, makaurag na, nakakaurag pang mga fake news. Madali kaya pong magsahot. Madaling magsahot sa tao, pero patunayan nindo, napakadipisil. Kaya tangarig ang sahot nindo, na kumbaga ang private motor vehicle inspection center sa Pili pagkasadiri kan Villaperte, mag-inquire ka mo sa LGU Pili. May mayor's permit yan, may business permit yan. Tangaring mas makontento pa ka mo, mag-inquire ka mo sa Department of Trade and Industry. Tangarig maaraman nindo, taperming may pangaran yan ng kagsadiri. Na iyo ang aplikant kan negosyo ninda dyan. Pribado yan Di ba? O kung dahil pa, mag-upload ka mo sa DOTR, aramon nindo. Secretary Tugadi, sino ba talagang legitimate owner, business owner ng PMBIC sa bayan ng Pili, lalawigan ng Camarines Sur? Kung dahil pa po ka mo nakukontento, saka kung magibo ka mo na nagkukonta sa Villaperte ng issue laban sa Villaperte, siguraduhin nindong documented.
saka may basihan, saka may dokumento kamong napupugulan, na iladlad din do sa publiko, na ini nga yung sinasabi nindong pagsadiri kang Villafuerte ng emission testing na ini sa pili, inspection center na sa pili, pagsadiri kang Villafuerte, ipahiling nindang dokumento. Bakong puro lang kamo pangraraot, verbally, and virtual. Taigwaman mga nag-online kayo na kontra sa Villafuerte, yan pigpaparangaraw-ngaw. Manraot sana po dahil kontra kamo sa Villafuerte. Dahil kung man sinusurok ang Villafuerte, kundi sinasabi ko lang, binasa ko sa endo ang naging kasimbagan ni Gubmigs Villafuerte. Nabako nindang pagkasadiri po yan. Then, mayo sindang pagkaaram kayan, imbes, nagmamalasakit po siya sa mga motorista, kaya nagsurat na siya mismo sa Department of Transportation and kay Secretary Tugadi na kadres, para ibalik giraray sa tuigdi sa Iriga, sa LTO inspections, emission test center sa Iriga, tangari pong dahil man po masakitan ng mga motorista ta nag-aarangal na. Kaya sana dahil naman halatong giraray ni Tugadi na baka kunwarin magbaralingaw na naman ang mga motorista, kalampago na naman ang sendang opisina, saka na naman babawiun ini. Or mag-isip ka mo na madagdagan ang private Motor Vehicle Inspection Center sa probinsya ng Camarines Sur. Bako lang saro. Diyan sa parting pili lang ang satuyang pagparadayohon. Kung pwede malagan man kita sa partikan Iriga. Kadakol man sana kitang mapipirak na mga negosyante. Haliuntan mga politiko. Dahil ka mo magsawsaw sa negosyong ini. Para dahil ka mo masawta na sa endo ini. Dakol kitang mga negosyante digdi sa Rinconada. Mga milyonaryo, bilyonaryo pa. Mag-isip po kamo ng corporation or sole proprietorship or grupo na magkaigwaman po kita ng negosyong araw kayong digdi sa Iriga para po, digdi na lang kita sa Iriga, mag-process kan sa to yung renewal of registration kan sa to yung mga bihikulo. Sa iling ko kaya nindo yan. Maki-amigo kamo sa mga existing emission test center sa Iriga. Then mag-show kamo ng interest, capitalization na dapat. So requirements na capitalization na rini-required kan Department of Transportation, kaya nindong masunod, mamet, para kamo maaprobaran. Takun, dahil magtugot digdan Department of Transportation, maling-mali po ini yung sa endang ining pinapasunod. Talagang mapapatunayan na tinuyo nindang pasakitan ang satuya pong motorista sa enterong Pilipinas, maging sa enterong probinsya o Rinconada area. Inabot na po ko nin oras sa pamamaaram. Salamat po kansendo pagantabay. And sa libat, mag-iribanan kita sa kaparehong oras sa Sinman Estasyon. Sa teknikal, si Paring Cha, binaobra. Johanner de Villa, sa transmitter site, Rodel Cesar, yan doon ang PSG ta, saka si Tony Session Digdi. Iniman po si Joe William Salamat, kansendong pagantabay. Bicol Connection, mga